Ahí está. La galleta, pero también vas a hacer de globo, ¿no? De la galleta. Todos jalamos, güey. Todos jalamos, güey. ¿Va? No, allá, René. Somos los roosters de Manto. Roosters. Listo. Prende las luces, Chuy. Y por último tenemos, caray, esto sí, se rifaron con el coche. Espero que hayan sido de productos reciclados, muchachos. ¿Nombre del equipo? Los roosters de Manto. ¿Cuál? Roosters. ¡Aplausos también! Bueno, vamos. ¿Estás listo? Ya. ¿Te hablan, Javi? Entonces, voy hasta allá, yo cierro. Sí, me digo que en la de la botella de agua, güey. Sí. ¿Listo, Chuy? En donde ves que se rebasen por ahí nos vamos a meter a la verga, Ya, ponte listo. ¡Dale, Gus! ¡Órale, Javi! ¡Javi! ¡Vamos, Javi, vamos! ¡Dale! ¡Dale, dale, dale, dale! ¡Vámonos! ¡Órale! ¡Órale! ¡Papi!
Nadie puede avanzar. Ya no quedan, más quedan 10 equipos. Chile, nadie. Uno, falta, Iván, falta otro. Iván, son dos. Iván, va a la cabeza, lleva uno. También Maite lleva uno. Sí, Iván, esa es su botella. Una. Mejora continua, una. ¡Vámonos! ¡Échale, vámonos! ¡Vientos! ¡Me rifé, cabrón! ¡Me estoy ahogando! En la curva yo se cacha arriba de darme. ¿Quién paró la botella, tú? No mames. Pinche Freddy hizo todos los retos, güey. Muy bien, equipo. Bien. Sí, la puta de pinche. ¡Súbete, Chuy! Una música triunfante, güey. ¿Cuál es la música de? ¿Cuál es de We Are the Champions? We Are the Champions. Y me resbalaba bien cabrón, güey. Estaba atragantando con la puta galleta. ¿Sí? Sí, güey. Todavía no agarra ahí, güey. ¿Qué? Ganamos con todo y Javi. Oh. Ponle, Chuy, ponle, Chuy. ¿Por qué no subes? Otra. Ahí va. Vamos a esperar a que agarren ¿Música? un poco de aire. ¿Música? Sí, ganamos. Se la rifó. No agarra ni aire. Sí, sube. Súbele, Chuy. Ya no sube. A ver, tres, dos. We are the champions. We are the champions. ¿Alguien más que esté conectado vía Bluetooth a la bocina? Para que quite su Bluetooth, por favor. Up the En wall. la curva dije, no voy a salir. No, mames. Estuvo primero la primera curva, ¿sí, no? Se patinó bien cabrón, güey. Ya no podía nada, a la mitad. Güey, se me atoró la puta galleta, no podía respirar. Hijo, que ibas a verlos, nos ibas. Sentió los caballos cuando lo picharon, güey.